Diwrnod enfawr i Gymru, ond pa mor anodd oedd hwnna? O'n i'n gwybod oedd pob gêm yn y grŵp yma mynd i bod yn anodd. Ni'n siomedig gyda'r ffordd nathon ni chwarae tîmau bach. Dim gêm Cymru oedd hi, ond dwi'n mor balch o'r merched i gyd, o'r staff, o pob un, achos oedd hyn yn foment incredible i pawb. Nath ni roi popeth mewn i'r gêm. Ti'n gallu gweld hwnna yn y diwedd, oedd coesau bron pawb wedi mynd ers y diwedd, ond ni ddim jyst i clicio y ffordd ni'n gwybod ni'n gallu hynno, a mae hwnna'n siomedig, ond mae 2 gêm anodd arall i ddod, a 2 gêm nath ni dysgu sut gymaint o'r gêm yma. Beth yn union ti'n meddwl o ran siomedig y ffordd ni sôn i chwarae? Beth ti'n meddwl o ran hynny? Dwi'n credu oedd ni jyst tîmau bach yn sluggish i ddweud y gwir. Oedd y foment yma mor enfawr i pawb, falle nath yr occasion tîmau bach cymryd lot allan o ni, a ni ddim yn disgwyl, ond mae'r gêm cyntaf wedi cael ei ffwrdd nawr, a 2 gêm i edrych ymlaen at, a gobeithio at ni'n cael perfformiad yn well neu'r 2 gêm nesaf. Amseru'r gol na reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf, yn amlwg ddim yn help. Oedd hwnna'n rhywbeth sy'n siomedig iawn. Dwi'n credu os ni wedi mynd mewn i'r ail hanner, dim ar hyn o bryd, bydd yr gêm yn gwahanol yn yr ail hanner. Nath penna ni dropio fyd, oedd hwnna'n rhywbeth siomedig. Ond dwi'n jyst mor balch o'r merched. Ni wedi gweithio mor galed am flynyddoedd i'r foment yma, a jyst balchder o tu fewn i'r calon. Lot o bobl yn falch iawn ohonoch chi hefyd, Angharad. Diolch am dy amser. Diolch fawr iawn. Diolch.